Welcome back to the YouTube channel Malawi and Cameras. Muli banji konse kumene muli. Timadika ndithu ma update. Ma update ndithu apezeka pamene ndithu tinasiyana pakuti a Trump pajana apereka ndithu proposal. Anatumiza ndithu zimene wakufuna kuti ndithu Iran ichite. So anatumiza kudzera ku Pakistan. So mpaka ndithu Iran inazanena kuti yalandira ma proposal amene wawa. So italandira inayesana yanke ndiye pakati pano Iran yayankha ngakhale kuti zinthuzo sizinaoneke kuti ayankha zotani komano zinthu zikulu zimene ngati mitu ma headlines amene Iran yayankha ndionena kuti choyambirira akuluakulu muli monse mmene zingakhaliremo nkhondo ite period. Chabwino a Trump pamene amatumiza 14 points kupita ku dziko la Iran iwo makamaka amafuna chani makamaka a Trump kama Trump administration kweni imafuna kuona kuti inutu nuclear simuzakhala nayo a Iran. That's first. Number 2, ife tifuna ku nuclear dust kapena kuti uranium, tifuna uranium zopangira nuclear zo tizifuna kuno kuti zifuna ndithu ifeyo zituluke mmene mu dziko la Iran yo. Number 3 ndikuti nuclear infrastructure zimene tena kuti machina amene munadzaladzalawo omapangira mabomba a nuclear awo zimene zonse kumalo kumene kukuyenera kuti kuonongedwe koseko kuonongedwe. So Iran mayankho ake ndionena kuti apanga tako kwambiri apanga focus kwambiri pa nkhani yokhudzana ndi kuthetsa nkhondo. Okay, so a Trump poyamba anali flexible a little bit kuti okay it's fine komano Netanyahu anawuzala kuti Iran yotulukisa kuposeseni umeneko Iran yomwe mosemeze ngakhaliremo koma uranium asakhale mu dziko la Iran. Uranium akunena kutuluka mmene momo. That's it. So Iran ikona kuti no uranium sangatulukemo muno zitatani uranium sangatuluke. Why Iran ikona kuti uranium sangatuluke pange give up sanga unonge kumalo kumene kupangira nuclear sanga unonge kumeneko. Why Iran ikutero? Iran kuti ife choyambirira sikuti panopati ndi ma ambitions opanga nuclear. No, pano pasiri ngapange nuclear. Zimene kupanga pano nzokhuza ndi za civilian. Timakamba zita zokhuza ndi agriculture, zokhuza ndi medical, ndi zina. Just peace purposes, for peace purposes. Paja fukaja nuclear bwino ucha. Right? Osati wa mabomba yae. And titha kupanga freeze and titha kuosa maonjezeraso uranium yonso kwa zaka zokwana even 15. We can do that. Pamene America kuti no. Inuyo mutipatsi uranium yo. Abwere kono. Okay. Iran nakupasana kwenye history ya Mama Gaddafi. Gaddafi anapanga give up. Chili chose nkumuza kuti wetu ma sanctions tichotsa makuti ndikupanga cancel za nuclear. Komanso zokhuzana ndi ballistic missiles zimabomba zikuzumena Iran nazo zifa na ma proposal America akwana kuti Iran fesa khaliso ndi nkhani ngati zimene ziza mabomba chonches azimezo ayi Iran akula sakhai nayo. So Iran zosezo inaona zimene zinachitika ku Libya pamene Gaddafi anali good boy. Anali example mwana kuti chitsanzo kwa ana onse okula mtima. So Iran kuti no iyi ndisingagwira titho makambirana zinazo kumana nkhati kuza ndi nuclear pane ndoti ndi red line kumene kusunga piti. So nkhani yavuta ndi imeneyo. So Iran mu response yake kuyankha kwake ikunena kuti definitely chimene tikufuna ife nkhondo ite tibwezeretse kukhale mtendere ku dziko lapasiko. China pa Strait of Hormuz since anthu ino mwayononga Iran simungatipireso ndalama kuti tikonzereso. So pa Strait of Hormuz paja pakhala poti muzilipira. America pano yafika poti kuti ikungofuna kuti chabwino pa Strait of Hormuz yabwino mungotsegula pakhale ngati mmene panalili poyambirira. Yafika pati pamene America
preference is for these straits to be opened to the way they're supposed to be opened, back to the way it was. Anyone can use it, no mines in the water, nobody paying tolls. That's what we have to get back to, and that's the goal here. Right? Koma ayi ndithu mavuto sakutileke. So mavuto amene akuchitika pakadali pano ndi amenewo. Komanso Supreme tene kuti yani kusho. President wa dziko la Iran wanena kuti dzano limenelo anati ine ndakankha ndi Supreme Leader for 2.5 hours takambirana zinthu zingapo. Komanso leronso Supreme Leader anali ndi meeting ndi wamkulu wa nkhondo ndamuwuza kuti akule zibwanayi iwo akuti akapanga china chilichonse akatipanga attack musaphwekese yayi ma strike obwezeracha kubwezerako osamachepese yayi akapanga attack inunso bwezerani ndipo mabase onse America kuli konse kumenali Kuwait, Bahrain, UAE ponyana mabomba kuvungana so nzimene maona tulero Kuwait yapanga report kuti yapanga intercept ma drone UAE chimodzimodzi maiko atatu ndithu apanga ndithu Qatar apanga report kuti ife tapanga tawakha ndithu mabomba angapo ochokera ku dziko la Iran pamene ku Kuwait aona kuti sakudziwa kuti achokera pati koma Qatar yana kuti mabomba achoka ku dziko la Iran. So izi zikuchitika chifukwa chani? Definitely conclusion yake ndina kuti paja ma Americans wanapita paja mapoti awiri timakamba zitete mapoti awiri after issue incident inachitika pakati icho. So kunena ngani I think kubwezera koma timva kuweti kuti mabomba amene achokera pati faiwa akona sakudziwa. So Iran sinapange respond pankhani khoza ndi ma attack amene machitika few hours ago. All right? Ndi tiona bezimene kuti zikhale zotani. Donald Trump ayika ndithu atumiza message yawo lero kunena kuti Iran imakonda zochedwetsa yayi. Ndipo Obama anamutenga ngati kuti mndu wopusa kwambiri powapasa iwo ndalama 1.7 billion ndalama zoza ndege kupita nazo ku Iran kuja zimene zosanga ndipange ineya. Trump akutero akuti Trump Iran ini ma tricks ake. That's it. So zambiri zikuchitika komano Mungu tsozonzoti nkhani kuza ndi ceasefire kapena nkhani kuza ndi kutha kwa nkhondo. Iran ikufuna kuti nkhondo ite, right? Iteretu. America sikufuna kuti nkhondo ite chifukwa America ikuzimva kuti still sinakwanilise zimene imafuna. Komanso potengera ndi ma conditions amene akupatsana anthuwa wina kuti musakambe za nyuklia wina kuti ife pene kufunapo pamene pacha. So pankhani kuzana ndi pa Strait of Hormuz pamalo amene wawa pali motani. Malo amene wawa Iran ikunena kuti no actually uyu wamkulu wa asilikali amene anakambirana ndi Supreme Leader anakumana ndithu lero ngakhale kuti malipoti aku America kuona kuti anamwalira nchane akuti ali moyo ndithu. President wa dziko la Iran atakumana naye wamkulu wa asilikali anakumana nayenso akambira naso awauzaso kuti asamanyengerere. So mimi ngone kuti akuyendetsabe zinthu ndithu. Pankhani kuza ndi pa Strait of Hormuz pamene papa kuti majaka ali ndithu Iran itikita ndithu anthu amene afuna zisokoneza ma blockade mina makhala kuti ma blockade awuti itikitapo. America mbali ina imaganiza kuti blockade yawo ndi kuti ikusokoneza Iran koma Iran nakuti no ife ikhozokhala survive ikhozopanga survive kwa nthawi ya Iran. Panazabu amalipoti kuti paku mafura ena akutayikira makuti ma satellite akuzungu maka special. Iran nakuti no actually lemeno ndibodza mafura sakutayikira yakana. So komano anthu aku America still akulandira labe bankhani kuza ndi gas komanso mafuta.
zinthu zonse zakwera. So Iran ikumaonanso kwanza kuti okay kwa America okay zinthu zakwera. So Trump pana aganiza zoti tukifinya Iran, right? Ukuso Iran iso ikumaonanso zoti ma America zakuvutika. So pressure ya uku ndi ya uku, like zimene zikuchitikazi Iran ikuona zoti okay zili bo tabangani first tabwiraso pa Strait of Hormuz awosa kuti tipitirize blockade yathu Iran ikuvutika. So Iran ikwapanga mock anthu amene achina Trump kuti tabangani zomupangazo, koma no just understand kuti sizikupereka vuto lililonse ku dziko la Iran iwa kumatero. So tionabe bwinobwino makamaka pa nthawi imene zinthu zikafika akazitambasula kuti yankho la Iran latani kenangaso Trump so akuti so chani, koma no mungodsunga ponena kuti Iran ikufuna kuti ma conditions ake amene ili nawo nino kuti tesani nkhondo akulu tisamenyeso nkhondo, koma abe ngati mufuna be nkhondo it's fine tiyeni betu tumapitiliza. Ngani ina ndona kuti Russia ikutumiza ma parts, okay, ama drone, like ma drone osa ngati njinga kwagula njinga ija yoti sana ilumikize imakhani mapatsi kumakaron. Russia kupanga zimene zikutumiza ku Iran ndikumadusa blockade ya America pakana ukafika. So nkhani imeneyo tionabe kuti Trump ayankha motani, mano ma report ndatsimikizika. New York Times yatsimikiza kuti Russia ikutumiza ma drone ku dziko la Iran. The enemy of my enemy is my friend, but what about the friend of my enemy? The Economist obtained a confidential document suggesting Russia offered to provide Iran with drones and training on how to use them against American troops. And pamene America ikupitiliza akuti kupereka ma sanctions kuma kampani atatu aku China chifukwa choti akumagula mafuta ku Iran. China kuzunzima makampani amene sali international, so alibe nazo ntchito, right? So anyway ndemezi kuyendera tikuwuzani beni kuti kwinako chisale ndi chani kuti pakana nkhondo ifike poti yatha, koma still America ikukamirabe kuti tidakali mu ceasefire ndithu. Situliso mu nkhondo matili mu ceasefire ndithu. So guys, thank you so much. Malawa ni cameras.